Namaskar, welcome to Ekaksha. I am Kosturika Kuti and today we are going to start part 2 of the 5th chapter of class 7 English, which is the poem The Daffodils. Okay, so আজি আমি chapter 5 or Daffodils নামৰ কবিতাটিৰ activitiesখিনি কৰিম part 2. ঠিক আছে সো প্ৰথম এক্টিভিটিটোনো কি আহাচোন চাও number 1 did you understand the theme of the poem তোমালোকে কবিতাটোৰ মূল ভাৱটো বা মূল বিষয়বস্তুটো বুজি পালানে Discuss with your teacher the following questions orally, then write the answers in your exercise book. আমাক কিছুমান প্ৰশ্ন দিয়া হৈছে এই প্ৰশ্নখিনি তোমালোকে নিজৰ শিক্ষক শিক্ষয়িত্ৰীৰ লগত ডিসকাস কৰি লোৱা আলোচনা কৰি লোৱা আৰু তাৰ পিছত নোটবুকত লিখা আহাচোন কোৱেশ্চন কিটানো কি চাও First, number A, read the first stanza. তোমালোকক প্ৰথম stanzaটো পঢ়িব কৈছে কবিতাটিৰ Then find the answer to the following question. আৰু তাৰ পিছত এই questionটোৰ answer first stanzaটোত বিচাৰিব দিছে With what does the poet William Wordsworth compare himself? সুধিছে যে কবি উইলিয়াম ৱৰ্ডছৱৰ্থে নিজকে প্ৰথম ষ্টেঞ্জাটোত কাৰ লগত তুলনা কৰিছিল এই প্ৰশ্নটো তোমালোকৰ 1 মাৰ্কৰ কাৰণে আহিব সো কাৰ লগত তুলনা কৰিছিল এটুকুৰা ডাৱৰৰ লগত হয়নে নহয় সো আনসাৰটো আমি এনেকৈ লিখিছো In the first stanza, the poet William Wordsworth compares himself with a piece of lonely cloud. বুজি পালা? B. Read the second stanza. Now find out the following. With what does Wordsworth compare the daffodils? এতিয়া ইয়াতে কৈছে second stanzaটো পঢ়ি পেলাই তোমালোকে উত্তৰ কৰা যে কবিয়ে daffodils খিনি কাৰ লগত তুলনা কৰিছিল সো এইটো তোমালোকৰ 1 মাৰ্কৰ কোৱেশ্চন সো কাৰ লগত তুলনা কৰিছিল daffodils খিনি the stars in the milky way হয়নে আনসাৰটো আমি এইকাৰণে এনেকৈ লিখিলো In the second stanza, Wordsworth compares the daffodils with the stars in the Milky Way. See, read and recite the third stanza. Now find out what Wordsworth means by jocund company from the options below. এতিয়া আমাক তৃতীয় stanzaটো পঢ়ি পেলাই কি বিচাৰি উলিয়াব দিছে jocundৰ অৰ্থটো শুদ্ধ অৰ্থটো আমাক এই অপচন গিটাৰ পৰা বিচাৰি উলিয়াব দিছে সো কোনটো হ'ব নিজে তোমালোকে চোৱাচোন হ্যাপি এণ্ড cheerful talkative quiet and sad happy and cheerful ফুৰ্তিত থাকা talkative বেছি কথা কোৱা 3 নম্বৰ quiet and sad মনে মনে থাকা আৰু দুখত থাকা সো jocundৰ অৰ্থটো হ'ল আমাৰ happy and cheerful হয়নে happy and cheerful. Read and recite the lines. I gazed and gazed, but little thought what wealth the show to me had brought. A line বাক্য কেইখাৰী তোমালোকৰ third stanzaত আছে ঠিক আছে এতিয়া কি প্ৰশ্নটোৱে সুধিছে চোৱা what does the poet mean by the word wealth কবিতাটিত কবিয়ে wealth মানে কি বুজাইছে Why does he use the word here? আৰু ইয়াতে আমাক wealth শব্দটো কিয় ব্যৱহাৰ কৰা হৈছে বুজি পালানে এটো যেহেতু দুটা কোৱেশ্চন আছে তোমালোকৰ 2 মাৰ্ক বা 2 + 1 থাকিব ঠিক আছে 1 + 1 বা প্ৰথমটো 2 মাৰ্কো দিব পাৰে 2 + 1 মাৰ্কস থাকিব সো আনসাৰটো আমি কেনেকৈ লিখিছো চাও আহা By the word wealth, the poet means the sense of joy and happiness he experienced when he saw the golden daffodils. Yatte wealth mane ki bujaise?
ৱেল্ট মানে কবিৰ সেই আনন্দ ফূৰ্তিখিনি বুজাইছে যোনখিনি তেওঁ অনুভৱ কৰিছিল যেতিয়া তেওঁ ডেফোডিলছখিনিক দেখিছিলে বুজি পাইছা নেক্সট কুৱেশ্যনটোৰ আনচাৰটো চোৱা He uses the word here because it was a rich experience that not only made him happy then but even later on whenever he recollected the memory এতিয়া ইয়াতে কৈছে যে কবিয়ে এই অনুভৱখিনিক ৱেল্থ বুলি কৈছে সম্পদ বুলি কৈছে কিয় কাৰণ কবিয়ে অকল যেতিয়া ডেফোডিলছখিনি দেখিছিলে তেতিয়াই ফূৰ্তি বা আনন্দ অনুভৱ কৰা নাছিলে পিছলেও যেতিয়া তেওঁ দুখ অনুভৱ কৰিছিলে বা তেওঁ ভেকেণ্ট মুড এটাত আছিলে তেতিয়াও সেই ছবিখন যেতিয়া তেওঁৰ মনলৈ তেওঁ ৰিকালেক্ট কৰিছিল তেতিয়াও তেওঁৰ মনটো আকৌ প্ৰফুল্লিত হৈ উঠিছিল বুজি পালা E. Read the last stanza of the poem and find out the following information. এতিয়া আমাক শেষৰ stanzaটোলৈ যাব কৈছে আৰু এই প্ৰশ্নকেইটাৰ উত্তৰ দিব কৈছে। What happens to the poet when he lies on his couch in a sad and thoughtful mood? কৈছে কবিজনৰ কি হয় যেতিয়া একদম দুখী হৈ vacant mood এটাত তেওঁ নিজৰ বিচনাখনত পৰে তেতিয়া কি হয় কি হয় এইটো কুৱেশ্যন তোমালোকৰ নম্বৰ 2 থাকিব ঠিক আছে When the poet lies on his couch in a sad and thoughtful mood, he recalls the memory of the dancing daffodils and they take away all his pain and fills his heart with pleasure. এতিয়া কৈছে তেওঁ যেতিয়া খুব দুখী হৈ বা চিন্তাশীল হৈ নিজৰ বিচনাখনত পৰে তেতিয়া কি হয় সেই ডেফোডিলছৰ ছবিখন তেওঁৰ মনলৈ আহে মনলৈ আহি তেওঁৰ সেই দুখ কষ্ট আঁতৰাই দিয়ে আৰু মনটো আকৌ আনন্দৰে ভৰাই দিয়ে বুজি পালা সো এইটো তোমালোকৰ সেইকাৰণে 2 মাৰ্কছৰ কাৰণে মই লিখি দিছো যদি মাৰ্কছটো কমকৈ আহে তোমালোকে অকণমান ছুটিকৈ লিখিবা Number 2 choose the correct option in each of the following questions এতিয়া আমাক এটা প্ৰশ্ন দিয়া আছে আৰু কিছুমান আমাক অপচন দিয়া আছে ইয়াৰে পৰা আমি শুদ্ধ উত্তৰটো বাছি উলিয়াব লাগিব The poet compares himself to কবিয়ে নিজকে কাৰ লগত তুলনা কৰিছিলে A piece of lonely cloud এটুকুৰা ডাৱৰৰ লগত A host of golden daffodils বহুত daffodils ফুলৰ লগত A lake হ্ৰদৰ লগত নে the trees গছৰ লগত so এইটো very easy A piece of lonely cloud ইয়াতে লিখি দিবা Number B, while wandering alone, the poet saw. যেতিয়া অনাই বনাই অকলে ঘূৰি ফুৰিছিল তেতিয়া কবিয়ে কি দেখা পাইছিল A crowd of people, মানুহৰ এটা zoom, clouds floating over vales and hills, ডাৱৰ যিবিলাক উৰি ফুৰিছিলে hills আৰু valesৰ ওপৰত, a host of golden daffodils, বহুত golden daffodils ফুল, a lake, h্ৰদ, ইয়াৰে কি হ'ব আনসাৰটো A host of golden daffodils. Number 3. The poet compares the daffodils to কবিয়ে daffodils ফুলখিনি কাৰ লগত তুলনা কৰিছিল A lonely cloud এটুকুৰা ডাৱৰৰ লগত A lake হ্ৰদৰ লগত The stars in the Milky Way Stars in the Milky Way মানে কি আছিলে তৰাৰ লগত হয়নে নহয় হাতীপটিত থকা তৰাৰ লগত A bay So correct answer to হ'ব number 3 The stars in the Milky Way The Joken company referred to is the company of আমাৰ যে কবিতাটো Joken company বুলি কৈছিলে সেই কোম্পানীটো সংগটো কাৰ আছিলে The daffodils অকল daffodils ফুলৰ The sparkling waves of the lake এই যে তোমাৰ হ্ৰদটো আছিলে তাৰে যিবিলাক ঢৌ তাক The dancing daffodils and the waves of the lake ওপৰৰ দুইটাই The stars on the Milky Way নে হাতীপটিত থকা তৰা কোনটো হয় Number 3 The dancing daffodils and the waves of the lake The inward eye of the poet is the poet's কৈছে inward eye বুলি যেতিয়া কবিয়ে কৈছিলে actually কবিয়ে হেতু কিহৰ কথা কৈছিলে তেওঁৰ vacant moodৰ কথা কৈছিলে নে তেওঁৰ thoughtful moodৰ কথা কৈছিলে
নে তেওঁৰ কল্পনা ইমেজিনেশ্যনৰ কথা কৈছিলে নে ব্লিছ অফ চলিটিউড কিহৰ কথা কৈছিলে তেওঁ ইয়াতে নিজৰ ইমেজিনেশ্যনৰ কথা কৈছিলে কাৰণ তেওঁৰ কল্পনাতহে সেই দৃশ্য ডেফোডিলছেৰে ভৰা সেই দৃশ্যটো আহে হয়নে নহয় চ' এইটো ইমেজিনেশ্যন হ'ব Activity number 3. Read the poem and match the following. আকৌ তোমালোকক দুটা কলম দিছে আৰু তোমালোকক match কৰিব দিছে ঠিক আছে প্ৰথম আমি শব্দকেইটা পঢ়ি লওঁচোন The waves, the poet, a cloud, the daffodils, the poet's heart. এইফালে কৈছে filled with pleasure and danced with the daffodils. আমোদেৰে ভৰি পৰিছিল আৰু daffodilsৰ লগত নাচি উঠিছিল. So কোনটো হ'ব এইটো? Filled with pleasure and danced with the daffodils, the poet's heart. হয়নে? Next, danced beside the daffodils. Daffodilsৰ কাষতে নাচিছিল. কোনে নাচিছিল? The waves. Stretched in a never-ending line. শেষ নোহোৱা দূৰ দূৰণিলৈকে বিয়পি আছিল. কি বিয়পি আছিল? The daffodils. তাৰ পিছত floated over valleys and hills. Valley আৰু hillsৰ ওপৰত উৰি ফুৰিছিল. কি উৰি ফুৰিছিল? A cloud. Saw a host of golden daffodils. বহু সংখ্যক golden daffodils দেখা পাইছিলে. কোনে দেখা পাইছিলে? Obviously, the poet. বুজি পালা? এতিয়া আমি next slideখনত সজাই লিখিছো. The waves danced beside the daffodils. The poet saw a host of golden daffodils. A cloud floated over valleys and hills. The daffodils stretched in a never-ending line. The poet's heart filled with pleasure and danced with the daffodils. Activity number 4. Read the poem again and answer the following questions. Find a word in stanza 1 that means to roam about. Eto tumalukor 1 markor karne ahibo. এতিয়া আমাক stanza 1 টো পঢ়িব কৈছে আৰু এনেকুৱা এটা শব্দ বিচাৰিব কৈছে যোনটোৰ অৰ্থ হ'ল to roam about অনাই বনাই ঘূৰি ফুৰা কি হয় কোৱাচোন wonder হয়নে B. Find out over means. How will you write the actual word? এতিয়া কৈছে বিচাৰি ওলোৱাচোন এই শব্দটোৰ অৰ্থটোনো কি আৰু এই শব্দটো actually কেনেকে আমি লিখিম এতিয়া চোৱা over means above ওপৰত ঠিক আছে we will write the actual word as over Number C, find a word in stanza 2 which means a lake. The stanza 2 আমি এনেকুৱা এটা শব্দ বিচাৰি উলিয়াব লাগিব যাৰ অৰ্থটো হ'ল lake. কি হ'ব? Bay. এয়া সব এক মাৰ্কৰ questions. ঠিক আছে? Number D, what does the poet refer to when he says 10,000 saw I? ইয়াতে কবিয়ে কাক ৰেফাৰ কৰিছে যেতিয়া কৈছে যে একেবাৰতে মই 10,000 দেখা পাইছো কাক ডেফোডিলছক হয়নে The poet referred that he saw 10,000 daffodils at a glance. Number E, what is sprightly dance? Sprightly dance মানে নো কি Sprightly dance means dancing lively with full energy. Here, the daffodils are dancing with joy and happiness. Sprightly dance মানে খুব lively আৰু যথেষ্ট এনাৰ্জিৰে নাচা কবিতাটোত daffodilsে তেনেকে নাচিছিলে Give another word each for glee and joken. So ইয়াতেও তোমালোকৰ 1 plus 1 2 marks থাকিব ঠিক আছে Glee, joy, jocund mane cheerful. What is outdid? In outdid, the sparkling
waves. এতিয়া কৈছে outdate কি বুজায় এই ফ্ৰেজটোত outdate the sparkling waves. ইয়াতো তোমালোকৰ 1 মাৰ্ক থাকিব। Outdate means defeated. ইয়াতে সেই ফ্ৰেজটোত outdateৰ অৰ্থ হ'ল defeated. ঠিক আছে? পৰাজয় কৰা। The daffodils looked more beautiful than the sparkling waves. এতিয়া তোমালোকৰ যদি মনত আছে কবিতাটোত কবিয়ে কি কৈছিলে যে ডেফোডিলছ খিনিয়ে মৃদু বতাহত হালি জালি ধুনীয়াকৈ নাচি আছিলে আৰু কাষতে সেই লেকৰ ৱেভছখিনিও ঢৌখিনিও আহে খুন্দা মাৰি আকৌ ঘূৰি যায় এনেকুৱা লাগিছিলে যে সিহঁতেও নৃত্য কৰি আছিলে কিন্তু কবিৰ কাৰণে ডেফোডিলছৰ নৃত্য বেছি ধুনীয়া হৈছিল বুজি পালা সেইটো ক্ষেত্ৰতে আমি ইয়াতে আউটডিটটো কি কৈছো defeated কৰা বুজি পালা Give the opposite of the following words আমাক vacant pleasure please এই তিনটাৰ opposite words তাৰমানে বিপৰীত words দিব কৈছে যিহেতু তিনিটা আছে এইটো তোমালোকৰ 3 মাৰ্ক হ'ব vacant full pleasure pain bliss misery মই সাইডত তোমালোকক অসমীয়া অৰ্থকেইটাও দি দিছো Activity number 5 A beautiful poem is meant to be recited. Listen to the teacher reading to you the following pairs of words from the poem. Then repeat the words after the teacher and practice the pronunciation of each word. This will help you recite the poem. So কৈছে তোমালোকে কবিতাটো ভালকে যাতে recitation কৰিব পাৰা সেই কাৰণে কেইটামান word দি দিছে তোমালোকৰ টিচাৰে তোমালোকক সেইকেইটা শুদ্ধকে উচ্চাৰণ কৰিবলৈ শিকাব কি word চাও Number A wondered এটো কি হ'ব wondered breeze bridge shine sign stretched stressed day day show so flash flash heart hurt Activity number 6 Let us go back to the poem once more and note the following. The first line of the poem ends with cloud. Line 2 ends with hills. Line 3 ends with crowd. Line 4 ends with daffodils. Ita ki koise swa? Cloud, crowd, hills, daffodils. Rhyme korisene? Sawaha. Note that cloud and crowd are a pair of rhyming words. Ami rhyming words agote pohisu. Also note that hills and daffodils are a pair of rhyming words. Now make a list of other rhyming words in the poem. Answer. Trees, breeze, shine, line, way, bay, glance, dance, day, gay, thought, brought, lie, I. So, আমি listখন rhyming wordsৰ বনাই দিছো ইয়াতে. So, with that, we have come to the end of this video. Hope you have enjoyed and understood the activities. Thank you.